Everyone was enjoying uYesu Kristu, even uJudas umnqathi wakhe. It's heavy in the table. Nangona eyazi into okubana kuzokwenzakala. Hleli udeliwe etafuleni uhle umnandi. Ithi iBhayibheli lele ndifundayo bathi bogqiba uvasani inyama, bogqiba umtshaka mandi, kodwa ukuba mandi wathi uYesu njengesiqhelo. Ithi iBhayibheli ndifundayo uLuka wathi uYesu njengesiqhelo sayothandaza. Mhlawumbe ngcwele evuma ukuthandaza. Andazi ke lo uyayibona naye ukubana uhleli nomuntu gqiba ukuvasa izinyama, gqiba ukutshanayo, ugqiba kuba mnandi, athi kuwe isayothandaza. Uqonda into okubana phofu yinto ayiqhelileyo yenza. Ithi iBhayibheli bamlandela bahamba naye. Hamele ngcwele evuma ukuthandaza. Akho urayi Yesu. But ithi iBhayibheli yami uye wayothandaza nje ngokwesiko lakhe. Okusho ukuthi into ayiqhelileyo. It is not the first time babheke phaa egadini kwenza ngoba into ayiqhelileyo. Yazi noma uyayibona nje ukubana ukube besiyami xa kubethi imini yomthandazo okanye imini yomanyano okanye imini yangeqawunga yami qonto ukubana ngesiyali because seyilapha kunengazi yiqhelile into okubana ngibheke emthandazo. So there was nothing wrong. Wathi uYesu naxa efika egadini lase-Edeni ithi imbaleni wathi kwabanye shiyana napho ndizohamba nabo yothandaza nabo. And zange babe na-problem. And it's not the first time uYesu Kristu ebashiya ethatha abantu abathatha enyokeni yakhe. So life is normal. Khamele ngivule ukuthandaza. Uthi wabathatha abathatha nabo wabashiya wathi ngisayothandaza. Ithi iBhayibheli yami wathi xa ephakathi egadini lase-Edeni. Isho le Bhayibheli yami engiyifundayo ithi weva ubuhlungu obukhulu. Andazi noma yayiva nahamela. Kundawo okhona ukuthandaza kuwo. Kundawo othi xa uziva usindwa ngumthwalo. Xa uziva khona into okubana hey ndifuna ukukhangela indawo manje noma ngaphambi kobusuku kaThixo. Uqonda ukubana andibheke ecaweni manje ufuna umthwalo ufuna uwuthulele. Uthi wongena uvinga zakho uphike eqindezelayo. Ithi le Bhayibheli yami kwatshumka umphefumulo wakazika. Waziva uYesu Kristu okubana ayiqhelanga ukwenzeka le nto but I can feel the pain. Khamele ngcwele efuna ukuthandaza. Ngela xesha uYesu ehleli nothaba lakhe ithi iBhayibheli akho nto yenzekileyo zange but uthaba lakhe alukho egadini lase-Edeni. But uYesu Kristu ithi iBhayibheli yami weva ubunzima nobuhlungu emphefumulweni. Khamele ngcwele efuna ukuthandaza. Nkosi omhle ukuthanda Nkosi yami. Kulaa ndawo into okubana yiyo azothi xa ifika kuyo kwehla umthwalo isikumthwalo ize ngamandla. Khamele ngcwele efuna ukuthandaza. Andazi noma waqhubeka nasecaweni lendawo othandaza kuyo. Ngabo abantu ofuna into okubana uthandaze nabo uyinhliziyo yakho into okubana iqhubeke. And into endiyithandayo apha akho nomnye esangamblema apha because uthaba lwakhe lukho apha. Ulusheki kodwa uziva ingazathi ngoku ngilapha ecaweni uthaba lwakho lapha ecaleni kwakho. Lubhizi benchazula inhliziyo. Uthi uYesu Kristu yafinisha lonke. Athi umphefumulo wami ubuhlungu kakhulu. Athi xa icacisa athi ngokungathi uyele ukufeni. So ngamanye amazwi the way he felt the pain ithi iBhayibheli yayiyazathi kwakungcono nokufa
inhlungu. Come and get away from talent. It is my baby. And I think it's for the first time we as Christians are feeling silent. Apparently, we as Christians, why are we going to have a last? It is my baby. What if I want to show you? But this time, how many will tell us? I live with I can live in a Chinese but if pain is a room, that have to let go. The reality of your seed, in Yan, go here for her. Gary, and the everybody is a necessity. How many will tell us? We know who's a we know every kind, they are full kind. One side, it is right. Oh, oh, my come and get it. It is my baby. You must stress and depressed about it. Yes, come and get it. So, you are not the first one. Oh, finish your one. Who let the word find us? Oh, my dear, we are not the one. Mamma, I'm going to go on. I feel oh, we are feeling. Remember, we are all human beings. But we are Christ. What faith have to go on? Who call you to Pelele Christ? I feel. Come and tell you that it is my baby. Finish at that pain. So, the man was here happening. C'est un moment of pain. C'est un moment of pain. C'est un party. I want to understand the ideas. Come and get away from talents. It's over that you almost made because I am saying it is my baby. What we have, guys, I feel the pain. And for the first time we are suppressed a palace in the remember we are suppressed who long the city Bizamina in Banges. But in Banges and you will ask Salam so my mama put it, I'm feeling the pain. Can you be here for me? Come and get the talent. We should like to see. We should band. Come and get the talent. I say, what? For nothing, I mean, talk. What I mean, talk. Iluna. Come and get the talent. I think in an open scene, the Pula and the Tano. He's a fool. In the Tulin Twano. Who Twano. Who said when you Twano. Come and get the talent. Because some whole time was here. I want to know what you our own who plenty pipe will break away. But in Tokobana, our Nanga, Kandaya, Tokobana, we are Palestine. Who give it to who? Exile up. No time was here. It is very what end is the one? What you Salam. And come out to the first part, I didn't find us. You don't call it, okay? Just be here for me. I just need a minute of presence. Just for you to hear. If it is always happening, but who will get denial? This was still again. Because I will know that you get who come out. Come and that was the only thing we are so grateful and full. It's for them to be next to him. Come into the food. And that's why they are very cool. Come into the food. Don't you know about it? It's supposed to be who can pick up the head. The local was fool. We are asking for who buy to get them to one Silva, who are calling it, who walk and hair, coming into the Mutalas, coming into the Mutalas, and that's one, Hawaii, no pay, coming into the Mutalas. And you are young, no one,
but they are not with Jesus. Why I didn't get them man? And that's where he's gonna come. What was it when they still up? If you give to a move and you share your man up, they don't feel the same pain. Why will you say, come again? Or you show the apple, this is a forgetting but the pain when you don't be saved. You don't have to look like this. After you come and catch this, when friends attack, friends are few, even worse, I bet you on the but it's doing nothing for you. Even worse, right? I couldn't come and live with my child. Come in, go. I know you. Go somewhere. Go time, go see. We are so Christ. Guys, can you be my partner, my prayer partner? Can you tell us in the name? Okay. My soul is not well. It is not well with my soul. But the Lord, come and get the phone. I'm going to see last year. Jesus Christ was in the moment of weak and lonely. Come and live with us. And get on in the gap. Don't tell you, Jesus Christ, I think did not even feel the presence of God. Come and live with us. The way he feels the pain, then the level are you true. Because they are only all over what can happen. Oh, very true, them fantastic. Let's see what it's because of the pain. When you it's so the fire. How many people tell us? The sense when it's going to tell us. Lord, guys, let's do that. You cannot tell us this. It's not for our to tell us about the moment so take serious and look at this in other things. They are someone that person is in the hall. That person who can know what can who chunky. Come and tell us. That's it. Move the kind of forward. And look at us why John Longford. Put the alarm the body start over. He's our hammer. He's our short. He's our chin. As the Atiba Atiba Royal. Come and get the food. Our Shushua. But 2 years ago, they came over which I was got to look at the fruit of the Futua. He prayed this prayer for 3 times. It is a basic natural talent. As he said, oh, we have talent, of course. Come and get the food. A man of 2 years of question. Take off. When it's like a come and get the food. I have 2 years of take off. When it's like I'm not afraid. God, I'm willing to give up. Come and get Mutana. But when I was resisting Jacob, over here, can I know? I have to come and get Mutana. We are full of we Salamaka market. I got what I say. I will move on. Yamuma, Wama, Sia, what's your pool car? What you chuma? Naku, what you cannot so. I have it all. What I am doing. Come and get Baba, come and
uzimise kuye ukuthi amabele ukuthi amavele khamba ngejolo vumuthala zizizawu zizinto khamba ngevumuthala emikasikulula sikufaka sizimise ngaphezulu kanti sathana uJobe uthi wombele uqondo ukubana nobhethi aqhubeke usathana akujikele ngamanje uqondo ukubana angangenelanga lento angenelele uzofundisa siso angenelele uphatha intoka kama ngejolo vumuthala kayeza manje uqondo ukubana ndiba waliye ngaphansi kuba khona maxesha njalo kama ngejolo ukubana ukuthi ayayidluleleke uqondo ufunurisaya ufuyeka bayekela umeli ebabani ukubana ungariveswa yonke into ukuthi ayikabedlala ngoba the reality comes ithi Bible bayekela uhlungu Yesu wayiva okunzima ithi for 3 times ethandaza yonke athi kuyathanda khaba betholifuthala ethandaza lokuthandaza bazama ukukhangela ngathi abantu sothini lento ngoba nathi noThixo akawuphenduli lokuthandaza okudlula abantu ithi Bible he was in pain khaba betholifuthala he was lonely he was struggling to pray he was he was weak khaba betholifuthala ithi Bible in that moment Ngicela ukufakela uLuka uthatha 23 verse 43 if you were he was in pain if you were he was lonely when there was no one praying for him when he was poor umthandazo ukufakela uLuka u-22 verse 43 uthi wabona ngalithuna sivele wazulwini wathuluka ngathi awubhekabheka beyekho sothandaza nabo kabunzima uthandaza yenza lento ethi lukhangela kuwe fanele khamfana ukhona ibhayibheli wayithuma when he was weak when he was lonely when he was struggling with everything say mame umuntu nomuntu unesithuko sakhe khawuze ukuthandaza ingozi ufuna nomuntu onesithuko sakhe khawuze ukuthandaza ungalibona ngimriki kodwa ngapha asehlala ukisithuko samandla sasathulwa esadibana naye esehlala eyinkosathane ikhosathane kufanele we might be weak, but you're not alone. You can run away from us, but you're not alone. With a strong one. How many people tell us? And we tell us, we're friendship, woman social. This what? How many? Oh God, we need that. We are you feel the pain. Out of God. Uchuzekile awuvanga namdavidi esisitu yawofa usondele babakhizijule so sometimes it is fine to feel pain babathi umuntu xa ethetha wathi xa abantu bemumkheduzi wabo let them go mhlawumbe isithunywa sifike nje usixinanisele esenge sikulezi Mama yayazi ukuthi wathi kabuyo yesivuma efumana amandla wathi lala kudala bathi anolingana wathi ayesifuna isu wathi lala athi amnei kama vile mama so amuntu anasonga hapo ukechoma
He changed the prayer. Verse 4, chapter 22, verse 44. It tells us it was he changed the prayer. This was like it. What time does it go? But we need to say, it can go. What you do, but be careful. But be careful. Direct it. Direct it. Direct it. Now, verse 6. Zugari. Asabari. Direct it. I was feeling the pain. I was weak. But you know, I'm courageous. Come and from Mutana. But you used to try to see. I'm from the city. But in Yamayona, if Tata, but more. When you do the come and from Mutana. What you get ready? I just was sure. I just was sure. But you let me tell you, Jesus Christ is saying to us, get ready. Be good to us. Get ready. Get ready. Somebody, who are ready. Come on, tell us. What did you wear? What did you wear? What did you wear? You still not late. Come on, my man, I got something to do. What you can think? What you can hear? What you will prepare you to face Jesus. Come on, and that's why you come back. Shumaila also Zotu and that's the one Judas Usinika Unika on the edge. And that's the one because Judas Utwa Umaziriya Sukupi I'm not sure who Judas Usinika Unika on the edge. No man yes Usinika Judas. So if you are all for come and tell you I see how back. Mina kuwa ni kwa utu Yesu wale alikapeana ufope asabe au kumala kuwa ifika ndani ya kuwa uso tayari toi uso sasa watu ni sana amra okristo yetu. Amen. Yeah.
Uyingcwele Yehova uThixo wemikhosi, uzalise umhlaba nesibhakabhaka ukuqaqwa ubani. UnguThixo ongu-Alpha, UnguThixo ongu-Omega, ngokuqala ngokugqibela. Phambi kwakho khange kubekho Thixo, emva kwakho akusayi kuze kubekho Thixo. Wadala izulu nomhlaba, wena wedwa zanguncedweni. Unegunya ezulwini nasemhlabeni, zonke izinto zisesandleni sakho, wena njengoThixo. Uyalawula, uhlele ethroneni yakho ngona phakade. Sisezinyaweni zakho uThixo wethu, ngale nzulu yobusuku uThixo onamandla amakhulu. Ngeli xesha Thixo olungileyo, lixesha elinzima kuthi Moya Oyingcwele, ngoba sisikhumbuzo esinamandla kuthi, isikhumbuzo sokufa kwenyana wakho efela isono sehlabathi. Thixo onamandla amakhulu, sisondela phambi kobuso bakho njengoThixo. Okokuqala Nkosi, sivula inhliziyo zethu, sicela uxolo lwezono zethu. Moya Oyingcwele kaThixo, siyazi uba Nkosi sone ngokucinga nangokuthetha sagqithisa ngezenzo zethu. Thixo wethu olungileyo, kodwa ngeli xesha nini wezinto zonke siyazimisa phambi kobuso bakho sithi Nkosi, senzele inceba nyana kaThixo, usixolele ngako konke esikwenzisileyo. Thixo wethu olungileyo, sibulela uthando lwakho olungaka. Thixo wethu onamandla, okokuba Nkosi sive izwi lakho, ilizwi lakho elinamandla, ilizwi lakho elinguwe Thixo wethu onamandla amakhulu, ilizwi lakho eliphilisayo. Thixo wethu olungileyo, lathetha ilizwi lakho langathi liyaqala somandla ezindlebeni zethu. Moya Oyingcwele kaThixo, Nkosi, ngabakhonzi bakho somandla, othe Nkosi wabaphathisa indaba ezilungileyo ezivela kuwe. Thixo wethu onamandla amakhulu, ngexesha lokuxakeka kwethu kangaka ezantsi emhlabeni, Thixo wethu simana sibuzo okokuba uThixo uthini kwiimeko zethu ezinje. Thixo wethu onamandla, mhlekazi omhle, ngoba Thixo wethu olungileyo sihleli kwilizwe elinesiphithiphithi esingummangaliso. Thixo wethu onamandla, siphambi kobuso bakho, elowo nalowo Nkosi unomthwalo. Thixo wethu onamandla amakhulu, ekunzima ngamanye amaxesha ukuba siserise nemithwalo yethu. Thixo wethu olungileyo, sifune wena Thixo, sifune itafula lakho. Thixo onamandla amakhulu, silapha Moya Oyingcwele singabantu abohlukahlukeneyo. Thixo wethu olungileyo,
imbandezelo zethu umoya oyingcwele zaziwa nguwe emagumbini wenhliziyo zethu kuvula wena njengoThixo somandla sithandaza egameni lakho somandla ngelixesha moya onamandla sithi senzele inceba nyana kaThixo ngoba ezi zinto esizithweleyo ezinhliziyweni zethu asikwazi ukuzothulela Thixo namandla amakhulu xa abakhonzi bakho besikhombisa kuwe wena njengoThixo uba masize kuwe moya oyingcwele usincede Thixo olungileyo kuthi ukungena kwethu apha sisindwa kodwa xa sigoduka simke Nkosi sisifo kokumthwalo wehlile ngoba sinethemba lokuba Nkosi sixelele uba noko kule ndlela asisodwa ukhona esihamba naye Thixo namandla amakhulu sixelele moya oyingcwele kokuba elowo nalowo uThixo wamlungiselele kokuba abe nengilosi yakhe ehamba naye yile nto moya oyingcwele singalangazeleli ukuziphoxa ngelosi zethu Thixo namandla amakhulu sisakufika apha enkonzweni sikucenge njengoThixo kokuba wenze somandla sibe ngabantu abathobekileyo Thixo namandla amakhulu ukuze zikwazi ngelosi zethu ukusebenza Thixo wethu namandla amakhulu zikwazi ukusiprotekta moya oyingcwele ngoba wasibekela zona zithi zakuvela intsaba zifike ngelosi zakho zisogqume moya oyingcwele singabonakali Thixo namandla amakhulu zithi ngeli xesha bezikugqibela uhlela apha ngabe zikukhangela nje wogqunyiwe Thixo namandla sibulela incebe enzalo esiyenzelwa nguwe Thixo wethu namandla amakhulu sincede ke Thixo olungileyo sithi imeko zethu zingasenzi kokuba sibhekele kuwe konke imeko zethu sisondeze kuwe wena njengoThixo bawo ingcwele sithandaza egameni likaKristu usoyisele Thixo namandla amakhulu ezo zinto esingakwazi ukuzoyisa ngoba uthi lo mculi Thixo namandla amakhulu loo nto ayithileyo lowo nguThixo wamanqebe endifuna ngenhliziyo yam sincede ke Thixo namandla amakhulu ngoba ngamanye amaxesha sifihlwa zizinto esizifunayo uThixo angazifuniyo nceda Thixo usahlukanise lezo zinto wena ngamandla wakho amakhulu Thixo wethu sikeleleke moya oyingcwele abantwana bakho bathethe ilizwi lakho namhlanje balithetha moya oyingcwele saliva kumkani kakumkani bengezelela amandla bengagqibelisanga beseza lithetha ilizwi lakho siyazi uba ngoku kucuntsulekile wena njengoThixo yongeza Thixo namandla amakhulu ubancede Thixo sebesezindlini zabo moya oyingcwele kwizinto ezibaxakileyo wena ufike ume njengoThixo bawondini oyingcwele siyathandaza egameni likaKristu ngoba xa sibabona abefundisi sibanethemba side sicinga uba fanele baxakekanga kanti Thixo olungileyo baxakekile njengathi Thixo olungileyo siyakucenga ke somandla nokungenelele ezimpilweni zabo nefemelini zabo njengoThixo moya oyingcwele kaThixo nabo bashumayeli abahlela apho moya oyingcwele phakathi kwabo somandla kukho Nkosi abanekhala moya oyingcwele abangazolala Thixo namandla amakhulu ngoba Nkosi bazawuthetha iindaba zakho ezilungileyo sibayeleza kuwe njengoThixo usungabasithi kwabantwana bakho moya oyingcwele ufake ilahle emilonyeni yabo Thixo namandla amakhulu siyakuthandaza kumkani kakumkani phuma nathi xa sizawuphuma pha ugoduke nathi ube nguThixo usifihle kungabikho namnye omphefumlo wakho uyawuphangalala endleleni ngegama likaYesu ncothula izikhonkwane zengozi endleleni bayofika abantu bakho bephilile egameni likaKristu ezinto siyazicela asizibanga ukusenzela egameni nasegazini lalowo wasifulayo uYesu Kristu waseNazaretha ngoku nangonaphakade amen. Sibulele kakhulu ke mama masibikezela abakosi Let's